Dwi creu, dwi isio creu. Dwi isio creu. Bod yn ostynedig. Helyntion yr hylygan. Cerdded dan y gerddinen. Dwi'n ddewr ar ben y dderwen. Dwi'n heliniaethus wrth y gelynen. Dwi'n teimlo ar goll heb y gollen. Mewn ysgariad wrth yr ysgawen. Wedi'n medyddio mewn breuddwyd wrth y fedwen. O'n i'n ochneidio wrth yr onen. Dwi'n gwenu wrth y wernen. Dyma goed cyn i fi deimlo fy oed. Beth yw fy oed? Beth yw fy oed? Beth yw fy oed? Beth yw